Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bala. Bala kita dah belajar banyak kali sebelum ini. Maksudnya apa pun cerita yang sebelumnya sama ada negatif ke ataupun positif. Jadi bala ni maksudnya katakan yang sebenarnya, yang hakikatnya seperti ini. Man, barang siapa aslama, daripada salama, jadi aslama yang menyerahkan diri atau memberikan perhatian. Wajhun, wajhun maknanya wajah. Wajahahu, wajahnya. Li, untuk atau bagi. Lillahi, dari digabungkan li dengan ada Allah, jadi huruf fathah tadi dah sudah hazaf, sudah digugurkan, jadi tinggal lillahi. Untuk Allah Ta'ala atau bagi Allah Ta'ala atau semata-mata kerana Allah Ta'ala. Wa, dan dia itu, huwa dia itu muhsinun. Muhsinun dari akar kata hasana, dan hasana maknanya baik, muhsin yang membuat kebaikan. Fa, maka la, bagi hunya. Falahu, maka baginya. Ajrun, ajrun ini maksudnya ganjaran atau balasan baik. Ajruhu, itu ganjarannya, kebaikan yang dilakukan tu ganjarannya indah, pada sisi Rabb. Kita dah belajar Rabb dalam surah Fatihah, Tuhan yang memelihara, yang mendidik. Inda rabbihi, dia dari sisi Tuhannya. Wah, dan la, tidak. Khaufun, khaufun ni maksudnya ketakutan. Ni pun dah banyak kali kita belajar. Wala khaufun, maka dan tidak ada ketakutan. Alaihim, ke atas mereka. Wa, la, wa dan la, tidak, dan tidak juga hum, mereka itu yahzanun, bersedih hati. Itu maksudnya. Jadi terjemahannya yang mudah. Sebelum itu saya nak terangkan maksud di sini dulu, muhsin. Aslam tadi maksudnya yang memberikan tumpuan atau yang memberikan fokus. Itu atau yang mempersembahkan dirinya atau yang menyerahkan dirinya. Jadi di sini sebut aslama wajahu, wajahu maksudnya mempersembahkan atau menyerahkan mukanya atau wajahnya. Maksudnya segala tumpuan dan perhatiannya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya aslama wajahahu. Kemudian muhsin. Muhsin ini ada dua makna. Muhsin ada dua makna. Satu maknanya iaitu orang yang membuat kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Itu maksudnya orang yang berlaku ihsan, yang muhsin tadi. Dia memberikan kebaikan kepada orang lain tanpa mengharapkan balasan. Atau tanpa juga mengharapkan orang itu membalas atau berlaku baik kepadanya. Contohnya kadang-kadang ada orang dia berikan sesuatu, kemudian dia mengharapkan orang tu hormat dia, balas dia dengan baik atau doakan dia. Itu. Tapi kalau muhsin, dia melakukan kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Dia melakukan dengan penuh keikhlasan. Itu dikatakan muhsin. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua dari muhsin adalah orang yang menguasai ilmu dan dia beramal padanya dengan penuh kebaikan. Dia ada ilmu dan dia beramal dengan penuh kebaikan, tidak ada kerosakan atau tidak ada niat buruk di dalamnya. Itu makna kedua daripada muhsin. Jadi
yang nak disampaikan di sini, muhsin ini orang yang membuat kebaikan tanpa mengharapkan kebalasan, itu yang pertama. Yang kedua, orang itu dia berilmu dan dia mahir dalam ilmu yang dia kuasainya itu. Dia betul-betul tahu dan dia betul-betul mengamalkannya, dia mempraktiskannya. Sebagai contoh kita kata seorang doktor, dia ada ilmu di situ dan dia mengamalkan ilmu perubatan walaupun dia tahu pekerjaan lain. Walaupun dia tahu bertukang, walaupun dia tahu melukis, tapi kerana profession dia dah doktor, orang akan tetap panggil dia doktor. Kerana itu yang dia lebih kuasai, lebih mengetahui. Sama jugalah seorang tukang kayu. Walaupun dia pekerjaan tukang kayu, walaupun dia tahu tentang wiring juga, tentang plumbing juga, tetapi orang tetap panggil dia tukang kayu sebab kemahiran dia lebih di situ. Dia panggil tukang kayu. Sama jugalah orang tu kalau katakanlah dia nelayan. Walaupun dia nelayan, dia boleh buat, mungkin dia boleh buat rumah, dia boleh repair longkang, dia boleh repair elektronik, tapi kerana kemahiran dia lebih pada nelayan, mana dia dipanggil nelayan. Jadi muhsin ini maksudnya dia kelebihan dia di satu-satu tu. Itu maksud muhsin. Tolong mute dulu Lilis Sahibah, takut mengganggu kelas nanti. Okey, jadi itu yang ingin saya sampaikan. Lain semua kita dah belajar. Okey. Jadi terjemahannya yang mudah. Bala man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih. Yang hakikat yang sebenar, barang siapa yang menumpukan perhatian untuk Allah Ta'ala, kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan dia itu membuat kebaikan, maka baginya ada ganjaran di sisi Tuhannya. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, dan tidak juga dia merasa takut dan tidak juga dia merasa bersedih hati. Jadi ayat ini sebenarnya menjawab daripada persoalan di atas tadi. Yang orang-orang Yahudi dan Nasrani mengatakan bahawa yang boleh masuk syurga itu hanya orang Yahudi dengan Nasrani. Dan sebelum itu juga kita dah tahu, kita dah belajar bagaimana mereka katakan neraka itu kecuali ayyaman ma'dudah. Untuk mereka tu cuma beberapa hari saja. Yahudi mengatakan hanya berapa bulan, 11 bulan atau 12 bulan. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka katakan yang boleh masuk ke dalam syurga itu adalah orang-orang Yahudi ataupun orang-orang Nasrani. Kemudian yang ketiga, mereka katakan sebentar Yang ketiga yang semalam lah yang kita belajar ni. Ni. Wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Tapi jawapan untuk itu semua Allah Taala mengatakan bukan seperti itu. Jawapan dia yang sebenarnya adalah seperti ini. Iaitu mereka yang benar-benar memberikan tumpuan dan perhatian terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan melakukan kebaikan, ada ganjaran di sisi Tuhannya. Inilah dia, muhsin ini. Iaitu mereka melakukan pekerjaan dengan penuh keikhlasan. Jadi, ada ahli penafsiran menafsirkan ayat man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun. Maksudnya ialah yang pertama, orang itu benar-benar taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua amal perbuatan yang dilakukan itu adalah berdasarkan daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah mereka boleh dikatakan muhsin. Ini. Satu waktu sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa maksud ihsan? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ihsan itu anta budallaha ka'annaka tarahu
fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Maksudnya ihsan itu maksudnya adalah kamu beribadat kepada Allah seolah-olah kamu melihatnya. Dan jika kamu tidak dapat merasakan, dapat melihatnya, bayangkan seolah-olah sesungguhnya Allah Ta'ala itu melihat kepada kamu. Jadi inilah sebenarnya hakikat yang sebenar, tingkat peribadatan yang tinggi untuk kita mencapai peribadatan yang sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ihsan maknanya kita lakukan itu dengan penuh ikhlas tanpa mengharapkan balasan. Sama ada balasan syurga ke balasan neraka ke, kita tak mengharapkan balasan, tapi kita lakukan semata-mata kerana kecintaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang dia dah sampai ke tahap ini, dia tak kisah sama ada Allah Ta'ala hendak letakkannya di syurga, dia akan gembira juga, atau kata Allah Ta'ala nak meletakkannya di dalam neraka, dia pun akan gembira. Sebab dia tahu, dia dapat rasakan semua itu ada hikmah, ada kebaikan di sebaliknya. Jadi dia reda apa saja keputusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tingkat peribadatan yang tinggi, kita beribadat, sujud ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh keikhlasan tanpa mengharapkan balasan. Kecuali kita yang inginkan kedekatan, dapat bermunajat, dapat berkata-kata dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa kita mendapat petunjuk, hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah tahap yang tertinggi sekali. Apabila kita beribadat semata-mata untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Memang betul kita pun perlu berdoa juga. Kadang-kadang kalau kita tak berdoa untuk diri kita, kan ada juga orang yang memohon doa kepada kita. Jadi contoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau beribadat yang sempurna, pada masa yang sama beliau juga berdoa untuk diri beliau, untuk ahli keluarga, untuk para sahabat, dan untuk masyarakat, dan untuk kemenangan Islam, dan untuk semualah Rasulullah SAW berdoa juga. Tetapi yang paling utama yang Rasulullah SAW lakukan ibadat itu untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah yang perlu kita capai, kita perolehi, bahawa amalan yang kita lakukan semata-mata untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah yang dimasukkan muhsin tadi tu. Marilah kita sama-sama berusaha untuk mencapai tahap yang seperti ini, dikatakan muhsin tadi. Jadi untuk orang-orang yang seperti ini, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka tidak merasa takut dan mereka juga tidak merasa bersedih hati. Khaufun ini untuk masa yang akan datang. Akan datang pun mereka tak risau, tak bimbang, dan yahzanun ini yang sedih ini untuk masa yang sudah berlalu. Ini pun saya dah ajarkan sebelum ini dan kita pun dah berbahas panjang mengenai perkara ini. Jadi di sini untuk orang-orang yang muhsin tadi, mereka tidak rasa takut, mereka tak risau. Beza dengan orang-orang yang melakukan onar, melakukan dosa di muka bumi ini. Mereka selalu mencari dolak dalih. Mereka mengatakan macam-macam lah, mereka katakan mereka tak akan dimasukkan dalam neraka lah. Mereka kata mereka pasti akan masuk ke dalam syurga lah. Atau mereka minta umur yang panjang supaya mereka azab itu tak dekat pada mereka. Mereka takut untuk mati sebenarnya, kerana mereka tahu dosa-dosa yang mereka lakukan itu pasti akan dihitung oleh Allah SWT, pasti mereka akan diazab oleh Allah SWT. Jadi untuk itu mereka sentiasa mencari alasan-alasan supaya perasaan itu tidak timbul bahawa mereka akan diazab. Kalau mereka melakukan dosa, nanti mereka akan diazab. Mereka tak mau fikiran yang seperti itu. Kalau fikiran seperti itu ada dalam diri mereka, mereka tak berani untuk melakukan dosa. Jadi mereka cipta atau invent benda-benda yang membuatkan mereka tidak takut untuk melakukan dosa. Seperti tadilah, tak akan dimasukkan dalam neraka, atau hanya beberapa hari saja dalam neraka, atau mereka pasti akan masuk syurga. Kemudian kata Nabi Isa AS, dosa kita akan ditanggung oleh Nabi Isa AS.
Jadi mereka takut, mereka invent cerita-cerita seperti ini supaya mereka tidak takut untuk melakukan dosa. Kalau mereka dah melakukan dosa, mereka lepaskanlah kepada Nabi Isa AS, katakan tak boleh masuk dalam neraka, hanya masuk dalam syurga. Itu mereka invent cerita-cerita sendiri. Tapi Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala berfirman, yang betul-betul beribadat kepada Allah Ta'ala, fokus pada Allah Ta'ala, mencapai tingkat kerohanian yang tinggi dan berlaku kebaikan kepada kemanusiaan juga. Muhsin tadi sudah katakan melakukan kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Inilah yang kita lakukan, humanity ground, humanity first, kita bantu, kita hantar tim untuk membantu orang-orang mangsa banjir itu. Kita lakukan dengan penuh keikhlasan tanpa mengharapkan balasan daripada orang-orang kampung di sana. Kita korbankan masa kita, kita korbankan kerja kita, gaji kita, cuti kita, dan kita sembahkan tenaga kita, perkhidmatan kita, dan tanpa mengharapkan balasan. Itulah yang dikatakan muhsin tadi. Bukan saja terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi terhadap makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bagi mereka itu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Tidak ada ketakutan dan tidak ada rasa sedih juga. Jadi ini juga untuk orang-orang yang mahu bertaubat. Apabila mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sahabat-sahabat yang masuk Islam, jadi Allah Ta'ala memberi jaminan bahawa yang belakang, yang dulu sebelumnya, jangan kamu bersedih. Maksudnya Allah Ta'ala dah hapuskan dosa-dosa mereka, Allah Ta'ala dah maafkan apabila mereka masuk menerima Islam. Jadi mereka terus melangkah ke muka untuk maju mencapai tingkat kerohanian yang tinggi dan mencapai kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah, kita sambung pada ayat seterusnya. Dan qalati, telah berkata Yahudu, orang-orang Yahudi, laisati, tidaklah, an-nasara, orang-orang Nasrani, ala, atas, syai'in, sesuatu. Dan waqalat, dan telah berkata an-nasara, orang-orang Nasrani pula, laisati, tidak pula, al-yahudu, orang-orang Yahudi, ala, atas, syai'in. Maknanya tidak ada apa-apa pun, tidak ada kebaikan pun pada orang Nasrani. Orang-orang Yahudi kata orang Nasrani apa pun tidak ada kebaikan pada mereka. Orang Nasrani pula kata orang Yahudi, untuk Yahudi pun tidak ada kebaikan atas mereka. Wahum, dan mereka semua itu yatluna, menilawatkan atau membacakan Alkitab. Mereka membaca kitab. Maksudnya kitab yang sama. Bahawa Taurat itu pada pegangan Yahudi punya, pada pegangan Nasrani punya. Kadzalika, demikianlah, qala, telah mengatakan, allazina, orang-orang yang la, tidak, ya'lamuna, orang-orang yang tidak mengetahui, misla, seperti kau, apa yang disampaikan mereka. Qaulihim, yang pernah disampaikan oleh mereka. Fa, maka Allah yahkumu, menjadi hakim. Yahkumu daripada hakama, menjadi hakim, memperhitung atau menyelesaikan, menjadi hakim, membuat keputusan. Baina, di antara hum, mereka, di antara mereka berdua ni lah, Nasrani dengan Yahudi. Yauma, pada hari al-qiyamah, pada hari kiamat nanti. Fi dalam ma, apa-apa, kanu, mereka itu, fihi, di dalamnya, yakhtalifun, bertelagah atau berselisih pendapat. Dari akar kata khalafa. Jadi yakhtalifun, mereka bertelagah. Jadi terjemahannya yang mudah. Waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai'in, dan telah berkata orang-orang Yahudi bahawa orang-orang Nasrani ni tidak ada apa-apa pun kebaikan atas mereka. Kemudian waqalatin nasara laisatil yahudu ala syai'in. Orang-orang Nasrani pula mengatakan orang-orang Yahudi tidak ada kebaikan apa pun di atas mereka. Wahum yatluna al-kitab, padahal mereka itu menilawatkan al-kitab, maknanya kitab yang sama, kitab Taurat. Kadzalika qala allazina la ya'lamuna misla qaulihim.
Demikianlah telah dikatakan oleh orang-orang yang tidak mengetahui, sama seperti apa yang orang-orang ahli kitab sampaikan. Fallahu yahkumu bainahum yaumal qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun. Maka Allah Ta'ala akan memperhitung, akan menyelesaikan perselisihan antara mereka di hari kiamat bagi apa-apa yang mereka selisihkan, pertikaikan. Jadi di sini digambarkan bahawa orang-orang Yahudi dengan orang-orang Nasrani mereka tidak sefahaman. Walaupun mereka mempunyai kitab syariat yang sama. Cuma bezanya orang-orang Nasrani mereka ada New Testament. Old Testament tu maksudnya Taurat, New Testament tu maksudnya Bible. Jadi orang-orang Yahudi pula mereka ada Taurat. Dan dalam orang kitab orang Nasrani pun ada Taurat. Cuma beza ada New Testament sahaja. Orang Yahudi mengatakan orang-orang Nasrani ni tidak ada apa-apa. Mereka sebenarnya salah. Mereka tak betul. Kemudian orang-orang Nasrani pula mengatakan orang Yahudi semuanya salah. Tak betul. Bagaimana padahal mereka mempunyai kitab syariat yang sama iaitu Taurat. Tapi mereka saling tuduh-menuduh antara satu sama lain. Ini memang terbukti ada dalam sejarah. Saya juga dah beberapa kali sampaikan sebelum ini. Mereka memang tak boleh sama dalam hal seperti ini. Lihat waktu zaman Empire Rome berkuasa, mereka menjajah Palestin waktu itu. Jadi bila orang-orang Rome selepas 300 tahun lah Nabi Isa AS, agama Kristian itu berkembang di Rome. Dan Rome menjadi pusat agama Kristian. Padahal sebelum itu mereka dianiaya oleh orang-orang Yahudi. Bila mereka dah berkuasa menjadi raja, mempunyai kerajaan, mempunyai raja, mereka kembali menakluk Palestin. Jadi orang-orang Yahudi takut. Lalu mereka larilah pergi tinggal di Babil, bertebrakan sampailah ada yang tinggal di Madinah juga, di kawasan Arab. Jadi mereka tak ngam dalam hal ini. Mereka saling bermusuhan, saling berbunuhan, saling menuduh satu sama lain tidak benar, menuduh satu sama lain kafir. Padahal mereka melawatkan kitab yang sama, kitab syariat mereka yang sama. Jadi inilah yang terjadi pada dunia orang-orang Nasrani dengan orang-orang Yahudi. Jadi mereka menyampaikan apa yang sebenarnya mereka tidak tahu pun apa yang di dalamnya. Tetapi nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan memperhitung, akan memperselesaikan perselisihan di antara mereka di hari kiamat nanti. Allah Taala akan jelaskan, Allah Taala akan bentangkan siapa yang benar, siapa yang salah. Itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau Allah Taala yang menjadi penguasa, dia akan menentukan siapa yang masuk syurga, siapa yang masuk neraka. Kita tidak boleh mempertikaikan. Ini di hari kiamat nanti, ini adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak boleh katakan semuanya Yahudi salah, semuanya Nasrani salah. Sebab kalau kita lihat, setiap agama mengajarkan kebaikan. Semua agama mengajarkan kebaikan dan pasti ada kebaikan daripada pelajaran daripada kitab-kitab mereka. Jadi orang-orang yang beramal sesuai apa yang ada dalam kitab syariat mereka, mereka pasti akan mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kemudian adalah orang-orang yang sengaja mencari gaduh, mencari pasal, saling tuduh, saling mengkafirkan di antara mereka, maka terjadilah permusuhan dan pergaduhan. Itu Allah Taala akan hitung mereka nanti di hari kiamat nanti. Kita tak boleh nak katakan dia itu salah, dia itu betul. Itu hak Allah Subhanahu Wa Taala untuk siapa yang diselamatkan dan siapa yang akan dilemparkan ke dalam api neraka. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, keadaan ini sama berlaku pada dunia hari ini. Dalam dunia Islam, kita mempunyai Al-Quran, kitab yang sama. Kita semua membaca Al-Quran, kitab yang sama. Tetapi boleh terjadi permusuhan antara Islam. Dan bila ada terjadi perbahasan atau terjadi perbalahan, pertikaian yang tidak sesuai
antara kumpulan yang ini dengan kumpulan yang lain, sampai sanggup ada yang kafir mengkafirkan, sampai sanggup kepada permusuhan dan sampai membunuh, sampai berperang. Perkara ini pun terjadi dalam dunia Islam. Padahal yatlunal kitab, mereka membaca kitab yang sama. Jadi apa yang pernah terjadi kepada Yahudi dengan Nasrani dahulu, walaupun mereka punya kitab yang sama tapi mereka saling bergaduh, bermusuh, terjadi juga pada dunia Islam pada hari ini. Kita lihat, kita mempunyai Al-Quran yang sama, kan, Tuhan yang sama, Nabi yang sama, tetapi boleh terjadi perselisihan, saling kafir mengkafir, membunuh antara Islam dengan orang-orang Islam. Ini yang sangat menyedihkan dan ini benar-benar terjadi pada dunia Islam. Sama juga nanti di akhirat nanti, masing-masing mengatakan mereka benar, masing-masing mengatakan mereka adalah ahli sunnah wal jamaah, tapi sekali lagi mereka akan dihitung sama juga. Di hari akhirat nanti Allah SWT akan menghitung siapa yang benar, siapa yang salah. Dan sebenarnya hari kiamat ini bukan saja di hari akhirat yang akan datang nanti, tapi di dunia ini juga Allah Ta'ala boleh membuat perhitungan. Sebab apa? Allah Ta'ala janji juga, Allah Ta'ala pasti akan memberi kemenangan pada utusan-utusannya. La ghalibanna ana wa rusuli. Pasti akan menang aku dengan Rasulku. Jadi kemenangan itu akan jelas, akan nyata. Jadi bila dah terjadi kerosakan, orang-orang bila dah terjadi kerosakan, walaupun mereka mempunyai kitab yang sama, mereka bertelagar di zaman Rasulullah SAW antara Nasrani dengan Yahudi, maka Allah Subhanahu Wa Taala yang pengasih dan penyayang lalu mengirimkan Nabi Muhammad SAW membawa kitab Al-Quran yang baru, membawa satu peradaban dunia baru untuk membetulkan kitab-kitab yang sebelumnya. Jadi ini juga, ayat ini juga menggambarkan bahawa apabila dah terjadi kerosakan di dunia ini, apabila kitab-kitab ini mereka pertikaikan, maka Allah Ta'ala mengirimkan Nabi untuk membetulkan semua kesilapan dan kesalahan-kesalahan ini. Sama juga di akhir zaman ini, apabila umat Islam selalu bertelagar menuduh Al-Quran ini tafsirnya sebegini, ada yang mengatakan tafsirnya seperti ini. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini, apa yang Allah Ta'ala akan hantar sebagai penawar? Maka itu untuk dunia Islam pada hari ini, Allah Ta'ala janji akan mengirimkan hakaman adalan, iaitu Imam Mahdi yang dikatakan sebagai hakaman adalah hakim yang adil. Jadi ayat-ayat Al-Quran atau penafsiran-penafsiran yang salah atau yang betul, jadi Hazrat Masih Maud alaihissalam yang akan menjadi hakim, menyampaikan, kata inilah yang sebenar, pelajaran yang sebenar. Jadi bukan wewenang ulama ke atau sesiapa saja untuk menjadi hakim membetulkan sesuatu perselisihan, pertelagahan mengenai pelajaran atau isi dalam Al-Quran, melainkan hak ini, wewenang ini telah Allah Ta'ala berikan kepada Imam Mahdi di akhir zaman yang akan menjadi hakaman adalan pada dunia Islam di akhir zaman nanti. Jadi dengan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala, kita yang telah menerima kedatangan Imam Mahdi di akhir zaman ini, kita dapat belajar Al-Quran dengan penafsiran yang sebenar. Kita lihat, kita dah belajar sebelum ni ada beberapa penafsiran yang salah telah dimasukkan dalam dunia Islam. Tapi berkat kedatangan Hazrat Masih Maud alaihissalam, jadi penafsiran-penafsiran itu telah kita perbetulkan. Dan maka lahirlah satu bentuk penafsiran yang baru untuk kegunaan dan peradaban dunia Islam pada masa kini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah untuk saya sampaikan pada hari ini. Nanti kita akan buka sesi soal jawab dan perbincangan juga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.